Media, Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Marka a tumpi 1, a fate 29 ihsin 39 tiang. Jesuh le a dungthluntu pawl cu Jeim le Johan telin sinakok ihsin an feh ih Simon le Andru inn lam panin an feh. Simon ih pizon kha khurnat in a na ih a tho thei lo. Jesuh a thlen veten a nat thuhla cu an sim. Mina hnenah cun a feh ih a kut a kai ih a thawhter. A khurnat cu a reh lohli ih anmah a tuamhlawm thei. Ni a tlak ih zanlam a si tikah mipi in mina hmuahhmuah le khuasuai polhmi pawl kha Jesuh hnenah an ratpi. Cuih khua ih mi hmuahhmuah cu cuih inn hmaiah cun an rak tongkhawm aw ṭheh. Jesuh in an natnak phunphun kha a damter ih an sungih khuasia pawl tla a dawisuak ṭheh. Khuasia pawl cu kam khatte hman a ṭongter lo, ziangahtile zo a si ti kha an thei. A thaizing zing thlapit nisuah hlanah Jesuh cu a tho ih inn ihsin a suak. Hnarpawn ah a suak ih mi um lonak ah thla a cam. Asinain Simon le a rualpi pawl cu amah hawl ah an feh ih an va hmuh tikah a hnenah, "Mi hmuahhmuah in an lo hawl," tiah an sim. Asinain Jesuh in, "Hi kiangkap khua pawl khalah kan feh vivo ding. An hnenah thu ka sim ve ding, ziangahtile cucu ka rat hnawhsanmi a si," tiah a ti. Curuangah Galilee peng pumpuluk tlawng in sinakok ah thu a sim vivo ih khuasia pawl a dawisuak vivo a si. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Pathian nung thei lo ih kan vahvaih lai khalah Bawipa cu lam in hruai, in cawm ih in kilveng, kan hlohnak hmun ni ta in hawlsuah hnuah, in hawlsuah hnuah ka duhlo ka hmu sal zo, tiin pai kut ah in hlan. Sungvan sang a khum e in duhnak si awl hnakin a thuk in lainatnak a zotu in mak an ti. A hmutu pawl mangbang in a duhdawtnak, a lainatnak, a zaangfahnak, a ngilneihnak cem ni nei lo. Judah dan ih hnonmi siahkhong hlawhhlang lai thla Jesuh cun a hawl ih an sualnak a thlahsak, van nunnak a coter. Mithmai ṭha a pe, mithmai ṭha a pe. A duhlo a hmu sal ruangah vanmi an lungawi. Sungvan sang a khum e in duhnak si awl hnakin a thuk in lainatnak a zotu in mak an ti, a hmutu pawl mangbang in a duhdawtnak, a lainatnak, a zaangfahnak, a ngilneihnak cem ni nei lo. Kan sualnak dungtun ih misual in ngaidamtu, kanmah lam zoh loin Jesuh Khrih sawn zoh in, mi thianghlim le mi fel, mi famkim tiin, mi Leitlun hmun tinkim ihsin RVA Falam Service a rak ngaitu Khrihfa zumtu nu le pa, u le nau, harhdam tein nan rak um cio maw? Tuihni khal riahsiat ninghannak le mitthli a lo phurhtu ni si loin, lungawi hnangam daihnak thluasuah a lo phurhsaktu ni ah Pathian in lo tuahsak hram seh, tiin cibai ka run lo buk. Tuihni Ca Thianghlim kan siar dingmi cu Samuel ukkhatnak bung 3 cang 1 ihsin cang 10, cang 19 ihsin cang 20. Gospel kan siar dingmi ah Marka bung 1 cang 29 ihsin cang 39 tiang kan run siar ding. Jesuh le a dungthlun pawl cu Jeim le Johan tel in sinakok ihsin an feh ih Simon le Andru inn lam pan in an feh. Simon ih pizon kha khurhnat in a na ih a tho thei lo. Jesuh a thlen vete in a nat thuhla cu an sim. Mina hnenah cun a feh ih a kut a kai ih a thawhter. A khurhnat cu a reh lohli ih anmah a tuamhlawm thei. Ni a tlak ih zanlam a si tikah mipi in mina hmuahhmuah le khawsia ih polhmi pawl kha Jesuh hnenah an ratpi. Cuih khua ih mi hmuahhmuah cu cuih inn hmaiah cun an ra tongkhawm aw ṭheh. Jesuh in an natnak phunphun kha a damter ih an sung ih khawsia pawl tla a dawisuak ṭheh. Khawsia pawl cu kam khatte hman a ṭongter lo, ziangahtile zo a si ti kha an thei. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Asile himi sungta thawn hlawm awknak kan run nei ding ih kan thulu ahcun amai hrangah nung ding ih tihdam le kawh kan si timi a si. Leilung tlun ih kan hmuh theimi thil pawl lakah ziangmi a man a khung bik ih ziang si kan ṭul bik, thluasuah kan donmi lakah ziangvek thluasuah kan donmi in kan lung in awiter bik tiin sut aw sehla, kan san dan cu kan bang aw cio lo ding tiin ka ruat. Ziangahtile a hrekkhat cun lennak, sum le saw tampi neihnak, inn le lo ṭha ṭha neih theinak thluasuah, fimthiamnak thluasuah, hminthannak, damcahnak thluasuah tiin kan sim dan cu a phunphun a um ko ding. Cumi sung ihsin thinlung, taksa le thlarau damnak thluasuah kan co ngahmi hi a man a khung in a sunglawi bik a si. Ziangtizawng in kan zoh le a langfiang bik kan ti asile, kan taksa ruangpi par ih damlonak, natnak phun khatkhat kan rak tuar asile, kan damnak ding hrangah kan neihmi thil le ri pawl hmuahhmuah khal ui loin cumi pawl thawn kan damnak ding hrang kha a thleng kan siang. Curuangah neihmi thilri pawl hnakin damnak hi a sunglawi sawn timi hi a langfiang tuk. Curuangah leitlun thil dangdang kan duhmi kan nei thei lo ih kan ngah thei lo a si hmanah damnak thluasuah kan donmi parah lungawi dan thiam ding kan si. Cuih damcahnak kan ngahmi cu natnak hi a hrial dan kan thiam ruangah si loin le a relhsan dan kan thiam ruangah khal si hlah khaw. Pathian ih zaangfahnak le a kutcak ih lamhruainak thawngin a si. Cuih in damternak san cu amah nih in hmang duh ih amai hrang ih nung ve ding ih damtermi kan si. Atuih kan siarmi sungah Simon ih pizon cu a na timi thu kan hmu. Simon ih pizon cu a nat tikah hna a ṭuan thei lo ih Jesuh le a thluntu pawl khal an ṭulsammi a tuahsak thei lo. Jesuh in a damter hnu cun anmah pawl a tuamhlawm thei sal. Jesuh ih a damternak san cu anmah pawl tuamhlawmtu dingah a si. Zumtu u le nau, kannih khal kan dam san cu Simon ih pizon vekin Jesuh ih a taksa ruangpi a simi a kawhhran tuamhlawmtu si ding ih tihdam kan si. Ziangti vekin kan tuamhlawm ding? Kan dam ruangah kawhhran sung ih ṭuan ṭulmi pawl ṭuannak in siseh, kan dam ruangah sumpai kan hawl thei ih sumpai kan ngahmi a hlu thawn siseh, Jesuh kan tuamhlawm thei. Cuihsin ngakṭah tawivak miharsa kan bomnak in Jesuh tuamhlawmtu kan rak si. Mark bung 1 cang 32nak lam ahcun mi tampi Jesuh in a damter thu kan hmu. Natnak a phunphun, khawsia ih polhmi pawl siseh, Jesuh hnenah cun an ratpi ih an zaten a damter ṭheh. Jesuh cu kan natnak a phunphun, thlarau lam damlonak, taksa damlonak, thinlung damlonak a phunphun, natnak kan neihmi hmuahhmuah damnak pe theitu a si vekin a hnen ih a ra pantu hmuahhmuah in damnak an ngah. Taksa lam ih kan dam lo tikah hna kan ṭuan thei lo vekin thlarau lam ih natnak le thlarau damlonak kan neih tikah Pathian lamah daithlannak, thlacam zangzelnak, Baibal siar paih lonak, thintawinak in siseh, midang ih sual hawl duhnak a phunphun a rung suak vivo. Lungawi caan khal nei thei nawn hlah, hnangamnak khal um nawn hlah. Hi pawl a rung lang asile thlarau natnak ka nei, ka sungah khawsia in hna a ṭuan timi thei aw lohli in Jesuh pan uhsi. Kan natnak Jesuh sim uhsi. Kan natnak damter dingin Jesuh a ra. Simon ih pi a damter ih Jesuh hrangah hna a ṭuan theinak thawngin mi tampi in Jesuh an theih phahnak ah a cang ih mi tampi ih damnak an ngah thei venak ah a cang. Kan dam man hi Bawipa hrangah kan hmang thei ve asile mi tampi in Bawipa an thei ding ih mi tampi lungawiter theitu kan si ding. Cucu Pathian in in tihdam san cu a si. Kan dam san hi Jesuh a si ti thei in amai hrang ih kan nunnak hmang theitu si thei dingin Pathian in in thluasuah cio hram seh. Hodang kan tang in bawmtu ding, zo hnen talin an um ding tiin kan cuan. An um si lo, in bawm theitu, mangbang le thinhar in kan cal kan dom, kan au a lak lo, Bawipa ih hnen ih a tikcu te ih cangvai ṭheutu Pathian. Hallelujah, rinum Pathian a tlai dah lo. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzarh ding, kan mualpho siang lo ih in cawmtu Pathian a si. si lo, kan thlen sawn ding, kan ṭul sammi, kan dinhmun hmuah thei thluhtu Bawipa ih hnenah ziangkim ti thei a cak Pathian a tlai dah lo. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzarh ding, kan mualpho siang lo ih in cawmtu Pathian a si. A tlai a bang nain a tlai dah lo, a tikcu te ih cangvai ṭheutu a si. Hallelujah, a hmin thangṭhat in um ko seh. Elijah cawmtu Bawipa Pathian, nuhmei nui harsatnak hmuah bawmtu Pathian, an ṭul sam bang ziangkim petu, mangbang le vansang an hai pawl ih Pathian, an hnen thlen aw, na ṭul sammi, na hlawhsam ve dah lo ding Bawipa ih hnenah a lo run ding, a lo bawm ding, a tlai dah lo. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzarh ding, kan mualpho siang lo ih in cawmtu Pathian a si. A tlai a bang nain a tlai dah lo, a tikcu te ih cangvai ṭheutu a si. Hallelujah, a hmin thangṭhat in um ko seh. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzarh ding, kan mualpho siang lo ih in cawmtu Pathian a si. A tlai a bang nain a tlai dah lo, a tikcu te ih cangvai ṭheutu a si. Hallelujah, a hmin thangṭhat in um ko seh. Hallelujah, a hmin thangṭhat in um ko seh. Caan le duhdawtnak. Khua hlanlai ah tipi thuanthumpi ah tikulh pakhat a um. Cuih tikulh ah duhdawtnak telin lungawinak, riahsiatnak, theihtheinak le a dang pawl an um. Nikhat ah an hnenah thuhla pakhat a thang. Cumi cu an umnak tikulh a rei hlanah a pil thlang ding timi thu le hi tikulh ihsin zamrang te suak ding ih timtuah ding thu a si. Curuangah annih cu tikulh ihsin suak dingah lawng an sak cio. Mai hman ding lawng an sak cio ko nain duhdawtnak cu lawng a sak ve lo. Duhdawtnak cu netabik caan tiang tikulh ihsin a suak duh lotu a si. Asinain tikulh a pil zik thlang. Ti a ṭhang vivo ih tikulh a pil thluh zik tikah duhdawtnak cu midang vekin tikulh ihsin tlan a tum sal. Asinain anih cu lawng a sak lo tikah midang pawl ih phurh ve dingin zaangfah a dil. Lennak ih lawng cu a kiangah a ra thleng ih a hmuh tikah duhdawtnak in, "Lennak, na lawngah in phur ve thei pei maw? Ka lo thlun pei," tiin zaangfah a dil. Anih cun, "A ngah lo, ka lawngah sui pawl, paisa pawl, lungmankhung pawl ka re, na hrangah hmun a um nawn lo," tiin a el. Duhdawtnak cu a pil zik temi tikulh parah a tang. Cuih caan ah a mawi zetmi lawng pakhat a kiang ihsin a feh kha a hmu. Lawng par a zoh tikah hmaihngalnak kha a hmu. "Hmaihngalnak, in bawm aw," tiin duhdawtnak in a auh. Anih in, "Ka lo bawm thei lo. Na ruang zaten na ciar thluh, na bek thluh, nangmah ruangah ka lawng a siat thei, ka lo hruai thei lo," tiin a sim. Duhdawtnak cu amah lawng a tan. Riahsiatnak ih lawng cu a kiang a rat tikah duhdawtnak in, "Riahsiatnak, nangmah ka lo thlun ve duh," tiin a auh. Anih cun, "Tu ah kei cu ka riah a sia tuk, keimah ten lawng ka um duh," tiin a sim ih a suahsan. Lungawinak khal in duhdawtnak cu a tan, ziangruangah tile anih cu a nomawk tuk ruangah duhdawtnak ih a kawh hman a theih nawn lo ruangah a si. Cuih caan ah, "Ka hnenah ra aw, ka lo hruai ding," timi aw kha a thei. Cumi cu lawng neitu pakhat hnen ih rami aw a si. Duhdawtnak cu a lung a awi tuk ih cuih lawng neitu cu khuilam an feh ding timi hman suh a hngilh. Cuih lawng neitu ih pannak lam an feh ih netabik ah leipar an thleng. Duhdawtnak cu cuih lawng neitu ih parah leiba ka nei ti kha a thei. Curuangah a dang hotu pakhat a simi theihkohnak kha i bawmtu zoso a si tiin a sut. Anih cun, "Caan a si," tiin theihkohnak in a sim. Cutikah anih in, "Caan maw? Caan in ziangah so i bawm?" tiin duhdawtnak cun a sut sal. Theihkohnak cu a hni ih, "Nang duhdawtnak cu ziangtitlukin man na nei timi kha amah caan lawngin a theih thei ruangah a si," tiin a sim. Hi thuanthu cu hi hmunah a cem ta. Hi thuanthu te vek a si. Kan nunram lamtluan khalah mi hrekkhat cu lennak ruangah duhdawtnak ṭul nawn lo vekin an um. Hrekkhat cu hmaihngalnak pawl ruangah duhdawtnak kha a man neihzia an ruat nawn lo. Riahsiatnak pawl ruangah duhdawtnak kha an tan ih mahten lawng a umtu an um vekin nomnak pawl ruangah duhdawtnak kha an thei nawn lo a si. A ngaingai ahcun kan nunram lamtluan cu a har tuk a si. Hling le so pawl, nunram harsatnak pawl cu duhdawtnak tel lo ih pahtlang ding timi cu a dik lomi hrilnak a si. Cuti vekin a dikmi duhdawtnak khal caan ih ruangah a man a langsar cuang. Duhdawtnak tel loin nangmah tein pahtlang tum pang hlah. Ni le thla kum le tikcu caan liam zo hnu ko kir a thei lo. Kan no lai tikcu le caan khal rei lo te sung lawng a si. Kan no sal ding ti a theih lo. Par bangin a ziam ral hnu cun par kir sal thei si nawn lo. Dam sung kan no lai te hi. Kan no lai tikcu le caan hi a sunglawi bik caan a si e. Kan no lai caan tawite sungah siamtu cung Pathian thei ih man nei ih man thiam zuam uh si. Kan hmailam caan hrang a si e. Man nei lo kan hman ahcun siro caan a thleng leh ding. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih awla sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziangtinkim hi a hmai hnenah thlen in hlan aw. Amah in lam dik a lo hmuh ding. Kan fim le kan thiam kan cahnak thazaang ṭha kan nei lai te ah theitawp suah in ṭuan in zuam uh. Mi aa bangin um lo in daithlang in kan um men ahcun a poi ti caan a thleng leh ding. Kan no lai caan hman thiam hi sui le ngun nakin sunglawi. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih awla sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziangtinkim hi a hmai hnenah thlen in hlan aw. Amah in lam dik a lo hmuh ding. kan hawlnak tinkim ah, siamtu cung Pathian ṭihzah te hlawhtlinnak lamzin a si. Mai fimthiam cahnak rinsan ih duhdah men ih kan nunnak cun harnak phunkim kan tong ding, hloralnak lamzin a si. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih aw, na sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziang tinkim hi, amah hnenah thlen in hlan aw, amah in lam ding